Kipat ba nong shong shnong kasor jawai kles no aktilang ba kajing ki bajarjar balakot aksenjok ki wahet shnong ka jawai mentagala sngi ublei dak ba shong khop apo hiang kum kadak ban persajur ya kajing pengarya ak sarkar ya PWD North Division na jawai shashangpung haga district West Gentle Hills. Bad haga ni kesngi la sakhi babat ka yaw musiang ru kala long ka bakenja jarjar haga babro ki dukan ki la khanglut bad wat ki kali ka mairu omdan chok ki bayat bayang lat no tangkat tok ani. Hagani kasi wat ke office trekam jong sarkar ru kibran hakaleng ke sorjawai ke lakan jar la notang hak office deputy commissioner ke district West Gentle Hills. Nagalyang presiden kesenjok ki wahet chnong jawai uba alan yang ti ulong bak senjok kaladap ban penlong ya kijing hi bejarjar hakini kisngi ki balalet nadu kijing shong kalan mongor rengkat kijing ra ke plakat apalau jong ke office ke PWD Jawai North Division. Kajing tak ke poster kaleng sor jawai bat kajing yat pat ba namanan Jerusalem shadow ke office PWD. Nrai yakni kesngi nakaliang ke wahet chnong kilarai ban penlong ya kajing shongkhop apo yeng klem demi sabar ka bagi pat baru kles nok tilang bani shongkhop apo yeng. Hadian balakut jongkapor ban shongkhop apo yeng kasenjuk kan salum me kajing yalang nagabenta ban chem yaki wai pat kirai. Ang tiaw istiaw da lei programo hewa pinyo ke sarkar wata i kam kasunjuk het nang joy i percaya i ketuka notification pada publik ka hewa konre i notification cita campung ta ida lei kamong bitu ta ka ketuka dana Monday Tuesday ha office yang ke building ka Wednesday ka poster campaign Thursday de lei ka march protest na Jerusalem ciduk building begitu gigi pinjoin dari nila sukar do ani mem up am snyawi ndai kepang da rai to nadu tu sngi wata bulai ne to ka stay at home ko ide yemi chesrong kam gilang ba chnong memi wan ndai ne to de pemani ya ka stay at home ha ko wa i he chnong woro da rai chong yu ta neleng pek ba la yu to i ka support wa ong gi wa le de pi gilang ba chnong chong pe yu ile wichang yung mikili krai mi wai dukan du kudai kaman kan ni hadu ni siau to man i ketele i mat siau kam da man go man success